gayon mo agi kalisod ug makakapoy, pero di na hinungdan para muundan. Tanan butang perbida ay rason, tanan pud pwede rasulbaron. Ginhawag lalong, sige lang padayon. Kaya nako, kaya nimo, kaya kaayo. Pasinday ugma mas gaan na, pasinday ugma mas okay na, pasinday ugma mas kaya na. Okay ra mapildi, basta lang musulti, laban lang pirmi.